Tsoom phooj ywg thiab tsoom saib sawv daws, kuv yuav tau ib tug me nyuam aub lub nyoog nyuam qhuav yog li uas li tsawg hli ne. Thaum no peb caug yug txog tas no ces kwv yog plaub tsib lub hlis. Tus niam kuj yog tus kuv yuav dhau los, tus niam kuv yuav los ces kuv muab muag rau Hmoob na. Kuv yuav los tau peb hnub xwb kuv coj mus sim ces raws kuj tag ntxhiab txias kawg tab coj mus tiv no ces npua nyaum dhau nws tsis kam tiv kuv npau taws, nws tiv tsis zoo kuv txawm muab muag lawm. Ces thiaj mus xya tau tus nyuam no, xya tau tus nyuam no no ces kuv thiaj yuav los ib tug maum dev dawb txheeb tab sis muab muag mus lawm ces xya tau tus nyuam no kuv yuav los lawm ntsia, ntsia. Tus nyuam aub no mas khuv xim yog lub taub hau xeeb tau me quav zog lawm tab sis mas tsis tau hlob tiag txiv aub mas tsis paub, nws loj npaum no tab niam tsis tau plhis ne, ntsia niam zoo no, tsis tau plhis niam, tsis tau plhis niam na. Cov kaug niam, ntsia kaug niam tseem me me, sab saud plhis, ub, pib tuam suab. Tus me me no tsis tau plhis na. Nws plhis tus sab saud los tiam sis zoo nkauj heev os. No mas zoo nkauj, plaub lub hlis dev. Nws nyob no, leej niam yog tw ntev tab nws tshov tau tw luv xwb. Hnub no yuav mus ua si lawm, yuav mus dob nroj tes tsis muaj dev raws ces ib zaug no muab tus nyuam dev me me kawg nkaus muab thaij saib. No ces plaub pob taub tshaj, kuv nyiam cov txiv dev plaub pob taub no. Plaub pob taub no mas thiaj yog cov dev khov khov zoo na. Ncej puab zoo pib plhis plaub tag os. Tsis tau plhis niam, nyuam qhuav pib plhis, zoo li pib plhis sab saud los cas, ho sab hauv kuj tsis tau hle, tseem niam me nyuam aub muaj liab, niam tseem niam lauj koob. Tsis tau plhis niam na. Zoo li tus kauv kiag. Charlie, kuv mus hu Charlie na. Hauv pliaj nqaim zog lawm, kuj dav tsis txaus, tab mas tshoom zoo heev ces hlob los ib puas, qhov tshoom no mas nws yeej tshoom zoo lawm tab sis mas dav tsis tshua tau txaus thiab lub taub hau yau zog, ces hlob los saib nws ho puas loj. Tsis tau plhis niam li ces cia saib plhis niam tag thiab muab ib xyoos aub zoo cas. Ntsia, kuv tsom lub nplog pob tw ne saib, me me ntawm nplog qhov quav loj diam, hom aub no hom aub hlob los nplog qhov quav loj loj. Tus niam kuj raws os, tab tus niam tiv tsis tshua zoo, raws mas raws tau tsheej hnub, tab mas tiv mas yog hav zoov mas tiv them thiab, tab mas hav nqeeb mas muaj ntsis ntshai tsis tshua kam tiv. Ces tus niam kuj yog zoo thiab, niam kuj ntxim ua tau thawj tab mas ho ua tsis tau no ces xya tau tus nyuam no kuv yuav los, kuv yuav tau tus nyuam no los kuv yuav tu kom loj, yuav tu kom loj tiav tus txiv aub saib zoo cas, vim nws lub taub ncauj mas tsis tshua pham loj zoo tab mas vim tus niam xeeb tau zoo, tus niam mas koj ntsia yeej yog ib tug txiv dev xwb yeej tsis ntxim yog maum. Ces yuav tus nyuam no coj los tu saib zoo li cas. Cov dev no yog xav thoob dev Fab Kis, dev tes taw kuj loj, nws tes taw muaj ntsis nkhaus nkhaus ces kuv muab ua niag Lem, kuv muab ua niag Tsab Lem, ua niag Tsab Lem, Tsab, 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 Tsab Lem, Tsab Lem. Nyob no tag kis no tsis tshua qab los noj mov lawm. Muaj xya kiv tab niam tsis tau plhis. Tus no mas tseem coj mus coj ib hnub tom ntej no na, ces coj nej los saib xaus li no.